pour bilten nouvel pour sa Zedi le 17 Avril. Bonswar. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Lasin pou donn Sesel en don 100 milyon yuan, ki anviron 200 milyon roupi. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm ek anbasader Lasin pour Sesel in siny sa lagreman ozordi. Se Komor ki aktyelman nouvo Prezidan Konsey Minis Komisyon Losean Endyen, COI. Sesel ti pas sa responsabilite yer kot klotir 39yenm rankont Konsey Minis COI. Komisyon Komers Zis, FTC, pe enform manm piblik pour vin pli pridan e fer zot resers ler zot angaz zot avek bann fourniser, sirtou atraver internet. Touzour dan nouvel, Konsey Minis in aprouve pour entrodwir bann regilasyon anba Lalwa Taks Biznes ki annan pour fer avek transfer pricing. Lakonpannyen aeryen Indigo ki baze Lenn in organiz en koktel avek bann partner pour donn plis detay lo benefis ki sa laliny aeryen pou anmennen pour le de pei. Nou aprezan lo bann detay sa bilten. Lasin pou donn Sesel en don 100 milyon yuan, ki anviron 200 milyon roupi. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm ek anbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan, ti siny sa lagreman ozordi kot Maison KO de Cuincy. Sa sibvansyon i ekspekte siport bann proze ki pou ganny agree par tou le de pei. Sa i swiv en rankont ant Prezidan Wavel Ramkalawan ek Prezidan Xi Jinping pandan some korperasyon Lasin-Lafrik an Septanm 2024. Minister Zafer Etranzer i dir ki sa lagreman i fer resorti sa relasyon for e respektab ant Sesel ek Lasin. Nouvo Prezidan Konsey Minis Komisyon Losean Endyen, COI, Minis pour Zafer Etranzer Komor, in dir ki i pe met lanfaz lo trwa lobzektif. I ti fer son deklarasyon pandan seremoni klotir 39yenm rankont Konsey Minis COI tar yer apremidi. Sete Prezidan Konsey Minis COI sortan, Minis Seselwa pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, ki ti pas sa responsabilite avek son sikseser, son omolog Komoryen. An tou, i annan 15 pwen ki bann manm COI in diskit lo la pandan zot rankont ki'n fer pandan lazournen yer, en rankont ki'n fer isi Sesel. Parmi se sekirite maritim, plan pour Parlman Zenn Larezyon ki'n lanse yer, sekirite alimanter ek lapes, formasyon profesyonnel e plizyer lezot. Minis Zafer Etranzer Sesel, Sylvestre Radegonde, ti koz lo sekirite maritim ki ti enn son bann target pandan son manda konman Prezidan Konsey Minis COI sa dernyen lannen. Nou'n kapab ozordi annan en konpannyen Seselwa ki pe mazinen met en laliny aeryen ki a fer letour zil. Pour konmanse, mon krwar zot plan se fer distribisyon marsandiz, koleksyon kargo. Mon pa war posibilite pour konmela ki pou annan vreman pasaze ki pou al fer letour plizyer semenn lo en bato. Me dan sa domenn, nou'n fer serten avanse. E mon kontan ki mon koleg Komoryen ki'n pran larelev konman Prezidan Komisyon Losean Endyen, in met sa osi konman enn son bann priyorite pandan son prezidans. E sa ki mon bezwen dir ki parey, you know, mwan mon ti pran ek Moris lannen pase. Sa bann zafer prezidans i vin parey en rele. Konnen sakenn i anmenn ziska en bout, enn i pran baton, i ale anmenn en lot bout, i kontinyen, se sa ki mon vwar avek mon koleg i pe arive la. Zisteman, sekirite maritim i en domenn ki nouvo Prezidan Konsey Minis COI, Minis pour Zafer Etranzer Komor, Mohamed Ambe, in dir ki pou reste o lo zot azanda. I ti pran sa responsabilite avek Minis pour Zafer Etranzer Sesel, Sylvestre Radegonde, pandan seremoni klotir 39yenm rankont Konsey Minis Komisyon Losean Endyen. Je m'engage, durant la présidence comorienne, à travailler en étroite collaboration avec les États membres pour défendre les intérêts de la COI sur la scène internationale. Nous allons aussi travailler avec les États membres pour promouvoir la souveraineté alimentaire et aussi pour promouvoir aussi la connectivité et la mobilité au sein de l'espace COI. Mais comme vous le savez, pour réaliser ces objectifs, Nous sommes pleinement engagés à travailler avec le secrétariat général et avec aussi les États membres pour renforcer une coopération mutuellement avantageuse. Zis pour fer rapel, some sef deta ek gouvernman COI pou fer dan kapital Madagaskar semenn prosenn. Rafaravavita Fika Rasata i dir ki zot pe finaliz tou bann preparasyon pour fer sa levennman en sikse. Madagascar est également honorée d'accueillir la semaine prochaine la cinquième édition du sommet des chefs d'État et de gouvernement de la COI, lequel portera sur un thème vraiment important qui est la souveraineté et la sécurité alimentaire dans la région de l'Indian Oceanie, pour développer le marché de l'Indian Oceanie. Pourquoi ce thème ? Parce que nous reconnaissons, en tant que plus grand État membre de la COI, l'importance d'une coopération régionale renforcée pour que nous puissions atteindre ces objectifs qui sont vitaux pour l'économie de nos régions, de notre région et de nos îles dans l'Indian Oceanie. Madagascar va donc accueillir ce sommet historique, 41 ans après la création de la Commission de l'océan Indien. Ce sera l'occasion pour l'ensemble des États membres de dresser un bilan de ces 40 ans de coopération et de tracer une nouvelle voie de coopération pour les prochaines décennies à venir. Nous avons obtenu la confirmation des États membres quant à la participation de leurs chefs d'État et de gouvernement. Sa some pe fer Zedi prosen, le 24 Avril. Dapre seksyon 6 Fair Trading Act 2022, Komisyon Komers Zis, FTC, i ganny drwa pour li pibliy okenn lenformasyon ki dan lentere konsomater pour protez zot. Se sa rezon ki zot in pibliy bann alert pour konsomater lo zot sit web e osi lo zot paz Facebook depi komansman sa lannen. Sa i apre ki FTC in resevwar bokou konplent avek manm piblik ki pe eksperyans problenm avek fourniser oubyen endividi ki zot pe aste keksoz avek, espesyalman atraver medya sosyal oubyen lezot platform. Sa lannen i annan kat consumer alert oubyen alert pour konsomater ki Komisyon Komers Zis, FTC, in pibliye lo zot sit web e rezo sosyal. Sa bann alert i enkli lenformasyon lo bann lalwa FTC ki bann biznes oubyen endividi pa pe swiv, konbyen konplent e penalti zot in resevwar, parmi lezot. Sa bann alert i ganny poste apre FTC ti resevwar bokou konplent avek manm piblik kont en biznes oubyen endividi ki zot pe aste avek, espesyalman atraver medya sosyal oubyen lezot platform. Nou rol i pour protez konsomater kont biznes ki annan plis sa lentansyon pour pa tro comply avek nou lalwa e osi zot pa pe fer any change. Kanmenm zot in ganny fixed penalty, kanmenm nou'n anmenn tribinal, zot pa pe fer okenn sanzman, which is why nou ganny plis konplent kont zot. En lot rezon akoz nou pibliy sa bann alert, se parey pour sa ka Perry Vidot, sa dimoun nou pa kapab trouv li, and i napa en business address, nou pa pe war en license pour sa endividi. So, in the end, kanmenm ti annan zis en konplent kont sa individual, nou bezwen fer sa consumer alert because i en dimoun ki pe fer biznes dan Sesel ki nou pa konnen lekel li, to be honest. And in relation to Eco Villa, li i ti en recurrent respondent. In fact, nou annan de trwa zizman kont li, kont sa lakonpannyen. And nou pa pe kapab trouv sa biznes anywhere in Seychelles. Zot napa en lofis that we can find. Nou pa pe kapab kontakte sa direkter, and in the end, nou war ki nou bezwen fer sa alert pour les dimoun konnen, because nou war ki i still pe advertise lo Facebook. I still pe pran larzan dimoun. Msye Chong Seng i dir enn bann fourniser ki'n ganny pibliye dan sa kat alert in apros FTC. Zot in donn en komitman pour zot fer zot biznes pli byen and comply avek lalwa. And selman sa i pa mean ki FTC pou tir sa consumer alert akoz sa lenformasyon i still bezwen enform piblik ki zot actually bezwen demann resi ek sa supplier. But nou war ki i annan bann positive steps, positive reaction, and nou hope ki sa supplier i actually take on sa advice ki nou ti donn zot. And in the end, nou pa la pour anpes zot fer biznes, selman zot bezwen fer zot biznes dapre lalwa. FTC pe enform manm piblik pour vin pli pridan e fer zot resers ler zot angaz zot avek bann fourniser, sirtou atraver internet. Enn sa bann enterprise pa ti pe donn resi dapre lalwa. So nou, nou pe zis enform dimoun that zot bezwen pran zot responsabilite osi pour egzers zot drwa demann en resi, and demann en resi ki actually annan tou sa lenformasyon lo la. Sa i en fason ki nou krwar i ed sa konsonmater pour li fer bann pli bon desizyon ler zot pe aste prodwi ouswa zot pe rod en servis avek en supplier. Pour plis lenformasyon, manm piblik i kapab al lo sit web FTC e zot paz medya sosyal, e si zot santi zot drwa in ganny vyole, zot pe ganny ankouraze pour al kot biro FTC. Konsey Minis in aprouve pour entrodwir bann regilasyon anba lalwa taks biznes ki annan pour fer avek transfer pricing, ki biznes i kapab pran lavantaz lo la pour li redwir ou pa pey taks ki i devret. Dan en konferans lapres ozordi, Vis Prezidan Ahmed Afif in eksplike akoz i enportan pour ranforsi sa lalwa. Transfer pricing se en metod ki bann diferan taxpayers i kapab servi. Zot, parey son non i dir, transfer pri dan en fason ki sa ki ou bezwen peye pour taks pou redwir. Mon a donn ou en legzanp. Dizon ki ou en operater liveaboard, bato. Kliyan i vin abor, ou anmenn li promnen, ou bil li pour sak nwit ki i fer lo ou bato. Me selman ou pa anvi, konman en operater, pey bokou taks. Alor, en teknik ki nou'n vwar, pa zis isi, me dan plizyer pei zot servi, se ki sa operater bato Sesel, son sel reset ki li i deklare konman in resevwar, se reset ki i pa ganny ek sa kliyan li. I dir ou kliyan i booked avek en lot dimoun. Me sa lot dimoun se li menm. Selman i an deor Sesel. I kree en lot lakonpannyen an deor, transfer sa pri en lot landrwa. Alor si kliyan ti pou pey 300 ero, oubyen 200 ero par nwit, pey li. Sa pa larzan ki li ki resevwar konman en taxpayer. Sa se larzan ki en lot lakonpannyen, dizon Dubai, ki resevwar. Akoz kliyan i pey online dan en lot landrwa li. Prezan ou demann li, be ou ki ou ti resevwar dan sa 200 ero? I dir ou, be mwan, mon pa deal ek kliyan mwan. Mon ganny dir par sa lakonpannyen Dubai, mon annan trwa dimoun, zot pe vini, e ou okip zot. Prezan ki ou pri ou? Prezan li i dir, be mon pou sarz zot 50 ero par nwit, plus fuel. Alor Sesel i ganny deklare 50 ero par nwit, par personn, plus fuel. Sa 200 ero se deor li. Napa VAT lo la. Li in deklar zis son 50 isi. Tou sa pri in ganny transfer en lot landrwa. Prezan li, lo son 50 ero, i pou tir son bann kou. Skipper, boatman, fre pour li reste dan son marina, i tir tou son maintenance, e i napa profi. Si vann Sesel, ki napa nanryen pour fer avek en biznes deor, ki annan lezot biznes, e sa bann lezot biznes i sarz zot pour serten zot bann kou. Par egzanp, dizon mon annan en biznes, mon fer prodiksyon, be pour mon staff mon annan loto ki mon donn zot konman en benefis, be mon osi annan en car hire. Prezan sa car hire, mon lwe loto ek mon prop lakonpannyen, pour sa lakonpannyen ki mon ladan, e mon met son pri o menm, sa car hire la pou fer plis larzan. Sa enn la i deklar en loss li. Ou konpran? So, i pe transfer pri lot kote. Selman i pa overseas, isi menm. I annan tou kalite sirkonstans kot transfer pricing i ganny servi dan bann fason ki ase entelizan, kot sa bann taxpayers i redwir zot, sa ki zot bezwen peye. Eski sa kalite pratik i alarman isi? SRC i dir nou zot in rankontre de trwa lenstans kot sa i enportan, kot zot in bezwen kriy sa bann diferan operater, koz ek zot. Me nou konnen pour dir ofiramezir nou lekonomi grandi e nou annan sirtou kot ou annan envestiser etranze ki annan bann afilyasyon avek lezot lakonpannyen, Si ou pa met ou azour avek ou lalwa taks, ou pou perdi an term koleksyon. Alor, nou bezwen fer sir ki nou protez pei zeneralman avek en lalwa ki donn lotorite taks ase fleksibilite pour li enpoz taks dan en fason ki normal e ki zis e transparan. E touzour dan son rankont yer, Konsey Minis ti osi aprouve ki koreksyon i ganny fer konsernan balizaz de landrwa ki dan Park Nasyonal Silhouette. Sa i Grand Barbe e Anse Mondon. Sa ki'n ganny detekte se ki serten deskripsyon pa koresponn avek sa ki map i montre. Sa in ganny vwar pandan en evalyasyon lenpak lanvironnman ki pe fer Grand Barbe pour en devlopman ki'n propoze dan sa landrwa e ki ankor dan staz evalyasyon. Silhouette, i annan li en siperfisi anviron 19 kilomet kare. E ladan, 7% sa siperfisi, ki kouver kat landrwa prensipal, i ganny deklare konman en protected area anba Nature Reserves and Conservancy Act. Sa se Anse Lascar, Anse La Passe, Grand Barbe avek Anse Mondon. Ki nou'n remarke se, ler ou defini en landrwa konman en landrwa proteze, lafason ou fer li se, ou annan en deskripsyon sa landrwa, ou sorti kot tel larivyer, kot Anse Paille ou monte, etsetera. Apre, ou annan en pti map ki ou desin sa landrwa kler. Problenm ki nou'n dekouver, se ki sa map e sa deskripsyon, zot pa swiv. I pa pou afekte okenn proze, parske ler proze ti ganny aprouve, ti ganny aprouve selon sa ki ti vwar lo map li menm. Me selman zis nou anvi fer sir pour dir lo papye, dan regilasyon, deskripsyon i azour avek map. Ki aktyelman sa devloper li menm ti anmenn devan, ti dir be, deskripsyon avek sa ou a krwar pa parey. Lekel ki byen? Prezan nou ti vwar pour dir sa map ki ti aktyelman korek. Se map ki premye ou defini li. Apre ou ekrir son deskripsyon. Be dan pe ekrir sa deskripsyon ki nou pa ti met li byen. I pa ti ganny met byen sa letan. Minister Lasante in anons lanmor Dokter Shobha Hajarnis ki'n arive Lenn pli boner sa semenn. Dan en kominike lo son paz Facebook, Minister Lasante in dir ki zot mazin Dokter Shobha pour sa gran latasman ki i ti annan anver Minister Lasante e osi Sesel ki in deservi ziska son dernyen zour. Isi nou vwar li dan enn bann dernyen interview ki'n fer avek SBC an Septanm 2020, letan Minister Lasante ti pe anonse ki vaksen pour polio pou administre atraver pikir olye ki atraver gout dan labous. Minister Lasante in dekrir Dokter Shobha konman en dimoun ki ti kontan Sesel avek bokou pasyon, en personnalite inik, akeyan, ki ti'n adopte Sesel konman son lakour. En vre profesyonnel ki pa'n zanmen negliz okenn responsabilite, nenport groser ki sa in ete, e ki lo nivo nasyonal e osi enternasyonal in defann kouler e loner Sesel san okenn lafreyer. Minister Lasante in dir ki en levennman pou organize byento an son memwar. Partner sorti dan lendistri tourizm in konn plis lo laliny aeryen Indigo dan en cocktail ki ti fer yer swar kot La Brise Lounge Bel Ombre. Nou a rapel ki premye vol Indigo ti ariv isi mwan pase e i pe fer kat vol par semenn ant Sesel ek Lenn an se moman. Placed the largest ever order of 500 Airbus A320 family aircraft, setting a new benchmark in the global Parmi envite kot sa fonksyon ki bann reprezantan laliny aeryen Indigo ki sorti Lenn, ti Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Sekreter Prensipal Tourizm, Direkter Zeneral e lezot partner dan sa lendistri. Sa aktivite sete pour donn plis detay lo benefis ki sa lakonpannyen pou anmennen pour le de pei. Sete reprezantan sa lakonpannyen ki ti fer prezantasyon lo servis ki zot ofer dan plizyer parti lemonn. Indigo i annan en laflot 1000 avyon e i ankor pe rod nouvo avyon e ogmant destinasyon. Dan son diskour, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Shirin Francis, ti met lanfaz lo lenportans pour tou partner pour sezi sa loportinite ki ava fasilit deplasman ant le de pei. So let us use tonight to connect our dear contact, he's there in the corner, to collaborate and to create solutions. We would like that we work collectively together to make this route work, not just for Indigo, but for Seychelles. Together, we can ensure this becomes a long-term success story. Bernadette Villemain i Direkter Zeneral pour Destination Marketing dan Departman Tourizm e in ankouraz dimoun pour servi sa fasilite pour ki sa vol i reste vyab. Lansman sa vol in vin a vreman en moman tre, tre enportan, mon kapab dir, dan listwar lemonn. Si nou ekout byen, nou konnen pour dir nou pe koz bokou lo bann sitiasyon zeopolitik, nou pe koz osi bann devlopman ki pe arive dan pei, bann desizyon sirtou ki pe ganny pran petet par bann pli gro pei ki pou annan en gran lenpak negativ lo future business, sirtou pour bann pti pei parey nou. Donk, sa vol in vin at a right moment, en moman vreman opportune, setadir ki nou prezan nou kapab turn sa challenge ki nou vwar nou kapab pe fer fas an en loportinite. Ki mon le dir par sa, se lefet ki nou annan sa konektivite, i kapab permet nou kapab mye tapped into the Indian market, ki deza en gro potansyel pour Sesel. Avek ozordi kat vol par semenn, i donn nou sifizaman seat capacity pour nou kapab atrakte plis viziter Endyen. Pa bliye, non selman Endyen, par egzanp, en lot potansyel pour Sesel i Singapour, par egzanp. E nou konnen pour dir Indigo i annan vreman bon koneksyon ant Singapour ek Lenn. Donk, drenn en pti pe osi kliyantel from other part of Asia into Seychelles. Me selman, nou ti pe rod konektivite, nou'n vwar pour dir nou'n gannyen, nou annan kat vol ki deza byen, pour en lansman avek kat vol toudswit, i vreman en gro achievement. Me selman mentnan i enportan ki nou bezwen fer sa vol marse. Setadir nou bezwen asire ki i annan li en bon load factor. Wi, tourism i annan en gran rol pour zwe, me napa zis tourism. Se pour sa rezon osi ki nou pe demann tou bann stakeholders, tou dimoun pour zwe zot rol osi. Pandan sa sware, kot La Breeze Gastro Lounge, ti osi annan performans par kominote Endyen. Ganyan konpetisyon penn Kenmin House in resevwar zot pri dan en seremoni boner sa semenn. Sa konpetisyon ti pou komemor 170yenm laniverser Kenmin House. Se Grand Case ki'n organiz sa konpetisyon e prezantasyon pri ti fer kot Kenmin House menm. Tablo byen kolore in alinyen lo miray dan batiman Kenmin House. Sa i rezilta konpetisyon penn pour ilistre listwar, leritaz e lenportans kiltirel Kenmin House pour komemor son laniverser 170 an depi ki an egzistans. An Avril, se osi Heritage Month, e vi ki Kenmin House i selebre 170 an legzistans sa lannen, nou'n deside combine sa. So, nou ti anvi fer en legzibisyon, en legspozisyon, anfet, pour montre en pe listwar Kenmin e listwar e kiltir Sesel an zeneral. So, nou ti demann bann diferan artis, bann established artist, parey zot kapab vwar, bann diferan portre ki nou annan, pour donn nou zot lenterpretasyon Kenmin House. E nou'n fer menm zafer pour sa konpetisyon kot nou'n demann bann amateur artists osi tou pour donn nou zot lenterpretasyon Kenmin House pour sa lannen. Kriter i quite simple. Nou bann ziz i judge zot lo teknik, lo originality, lo creativity, apre lo ki kantite zot on theme. Ti annan trwa kategori pour sa konpetisyon desinen. Dan kategori 10 a 15 an, se Elina Bangaroo ki ti resevwar premye pri avek son desen apele When History Comes to Life. Helena ti osi resevwar pri pour People Choice. Mon desin dan Kenmin House avek bann keksoz, parey bann koko de mer, bann fler. Owama Mathieu i ganyan dan kategori 16 a 20 an. Tit son travay i Carrying of History. Mon ti vin dan Kenmin House for the first time. Mon ti pe get son larkitektir. Mon ti dir be i en larkitektir vreman antik. So, mon ti anvi enkli li dan mon tablo. Son lasanm, ki en lasanm antik, son lavarang, Kenwin House itself, apre la i annan en pti deskripsyon akoz i ti fer, purpose, obviously son fountain. Apre i en galeri, so mon'n desin bann tablo. Apre bann furniture ki annan, i en bann furniture en pe dan, en pe antik. Jeff Lesperance i ganyan kategori 21 an an montan. Tit son travay i Echoes of Time, The Kenwin House Legacy. Jeff pa ti prezan pour kolekte son pri. Grand Case i anvizaze fer ankor en tel konpetisyon lannen prosenn. Manmzel Amesbury i ankouraz zenn e adilt ki annan en pasyon pour lar pour partisip dan sa konpetisyon. E sa nouvel byen enteresan i anmenn nou alafen bilten pour tanto. Bonn kontinyasyon pour swiv bann lezot progranm lo SBC, e sa i enkli nouvel spor dan ankor en pti moman avek Vitana. Bonswar.